Tugita na mbere na nteto ingi, nandi bamwe ba akari ba Mwili kuma wodine ya Kithi ni baciumiritie na kuromba Gavana Kawira Mwangaza urekeri kuumania na MCA wao, uria kinya ni mutongeria wa baria bakai mbungene kaunti ya Meru, Mwenda Ithili, magita kwa magita kwithirwa akimeneria Gavana Kawira Mwangaza. Kuumania na untu bubu, ni boritie Kawira atikabariganirua kiwiti na mbere na kurega kubaretera maendeleo niuntu bwa murungamo jwa MCA wao. Mukiri wa Mithika gatutariria. Akari ba Mwili Nchoro wa ndine ya Kithi Tigania West ibaciumiritie kuua core antu ni MCA wao Mwenda Ithili, bakiromba Gavana Kawira Mwangaza baritire ngui ati na nkoro njiru cia nkucanio ati atikawe na mutongeria uu wao. Nake augua nkoro njiru. Mwenda Ithili ka twamuthurire, twamuthania bura mungavana ni wathurirwe nini, ni atongoria ba Meru, ni antu ba Meru County, twamuthura na kura. Mwenda Ithili nontu itwonete ni ete mpunduka. Kau kaia twakaebaberia na kura cietu, miaka kitite, miaka kitite. Ethira atigwatanira ngavana, ngavana neye, baatwi tumweterete twi wakaaji ba Mwili. Nontu MCA na tutianiritie, we mamu wetu watutianiria, na itukwendete. Ngavana nwe eya Mwili, ariya akaritue ni akuru ba njuri, akaritue yuthi, akaritue ni ekuru, akaritue ni antu bonthe, uti muntu amutonga kinya umwe kana amwariria buthuku, nontu nauire arikia ukuluka. Baatwi ekuru turika mitungi nthi, na nyumba cia mabati iria makuru tutharie. Nkuruki barombete mutongeria uu wao bathurire na kura, ucokera na kwambiria kuritaniria ngui na Gavana Kawira, kenda bagunika na mawiti na mbere. Lakini ntame aketha tubuthire the wrong choice, twathura MCA ati na matu. Tukaraka twamunenkera mathaga ya gwita kuria mengi screen-ine kutheta na munene owe. Na iturikitie kwona ibu untu maendeleo ati ukinya. Uti muntu warona munene wawe a succeed. Kuu ndareke na ndwa, na gwatanire na ngavana nikenda tukomba kwona maendeleo ndene ya Kithi. Tika Mwenda Ithili wome nkuruki ya MCA baa bangi bonthe ba Meru County, coka wilele baria bangi bakubwithia na wone maendeleo yaria akwendelea kwoo, na wilele area eku uti maendeleo. Maendeleo ya baatwi tucereri iyo, baatwi tukuma uti muntu ungi tukoria iwe, Ithili. Mwenda Ithili angukwira mutanochia, ndwera ukitie ekuo nukubwithia oversight. Ntikuthwania gukubwithia oversight, nkuruki iria twakubwithiria baatwi turi antu ba Kithi baria twatumire nontu bwa maendeleo. Na kiri atongeria bangi baria bakui bakwangangia uriti ngui bwa Kawira. Bwitano ni ukwea, na tukagwatanira twinthe, atongoria ba Imenti, atongoria ba Tiania, na atongoria ba Igembe, twone buria tumenya gwitanwa, lakini ti na ndwa, na mpuru tu atwita na ndwa. Gukeanagia Meru, iti birairwa na ara, ona mwekuru Chebukati karetirwe iti. Aretirwe iti nontu bwa bwi Meru bukwana, antu bugwatanira bwawa iti biria biraanawa binene binene. Imanyara nukili ni ita kutuwa warning ati tugeta u support governor. Bau turia u support governor tumea mwate ku? Tutemea gwita kuraya na iria tukua. Nontu tukea kuria wonka itwe twakua na iria ringi. Riu yamwe ya mathina yaria barombete Gavana Kawira abathiriria ni amwe na kubwithua kwa barabara ya Mwili wita Kithio, ira ina marinya kithumba muno macemanione ya barabara ya Mwili Ngundune mwanka Kithio. Na bwithirie bwega turuurira kinya factory ya makandamia Kithio. Na kuuma lamine, barabara ii irita mwanka Kithio. Kwou baatwi twitaa twakinya muthangene, tukamatite kaua getu na makandamia na miongo, twatuikilao. Kwou itukua tutikinya, kwou itukua atutethie, aturuurire barabara iu kuuma alternative ya itiria Kaurutu, yakinya muthangene, yakinya Kithio kenda tumba ukinyithia mazao yetu ya biakuria biu turimaa. Rori iria ikamatite maia ikaremwa ukuluka, ikamatite mithanga ikaremwa ukuluka. Twina kithima twenjeri i former ngavana kitawa Mukui. Kithima kiu, solar inya icarikirie kuiywa, na twamwita, twamutuma ki uwe mamu wetu ngavana, tweire iu ikua utakinyirwa i ripoti iu yetu, na mwanka thaa ii baatwi ka twacokere kwaira mitungi ringi. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.